Shalom, selamat malam man banta kerina. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta i bas berngi si sendah. E maka sope kita ndengkehken kata Dibata, marilah ras lebe kita kerina ertoto. Terpujilah Kam Tuhan, Kam Bapa kami si badia, Jahwe si badia. Ngataken bujur kami man baNdu sebab tergejap kuga Kam tetap engkawali kami lit i bas mejuah-juah. Lebe-lebe seh i bas paksa enda pe, alu kai pe la lit si ngabat ngolanisa. Banci denga kami ersekutu i bas megiken kataNdu, arah perpulungen jabu-jabu kami i bas berngi si sendah. Amin gia alu cara si bagenda rupana. Tek kami labo e kurangi kehadirenNdu i tengah-tengah kami, Tuhan. Labo e kurangi kekelengenNdu ras kuasaNdu i bas ngerana man kami, nyapa kami arah kata enda. E maka kemahenNdu si percayakenndu pe, urasi alu kuasa Kesah Si Badia, gelah ngasup ras metunggung i bas nuriken kataNdu, guna ipakeken kami i bas kegeluhen kami, wari lepas wari. Rikut kerina kami pe si megi-megi i tengah-tengah rumah enda. Kam, o Tuhan, si ngkuasai kami, alu kuasa Kesah Si BadiaNdu, baik cuping kami guna megi-megi, baik pusuh kami i bas ngaloken kataNdu, bage pe pikiren kami si ngukuri kerna kebenaren kataNdu e. Gelah alu bage sempurna kataNdu e idatken kami i bas berngi si sendah, guna ipakeken kami ras idalanken kami i bas kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, o Tuhan, kami enggo sikap megikenca. Reh kami man baNdu ertoto i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta, e me kap ibuat i bas Injil Johanes pasal 4. Kuogeken kari mulai i bas ayat 39 seh ku bas ayat 42. E me kerna Jesus ras sekalak diberu kalak Samaria. Nina bagenda, Nterem kalak Samaria i bas kuta e tek man Jesus. Erkiteken nina diberu e, "Iturikenna man bangku kerina si enggo pernah kubahan." E maka kenca jumpa kalak Samaria e ras Jesus, ipindokenna gelah ola lebe Jesus lawes. Perban si e dua wari dekahna Jesus i kuta kalak Samaria e. Kenca Jesus ngajar, reh teremna pe kalak si tek. Jenari nina kalak e man diberu ndai, "Kami enggo tek genduari, labo erkiteken kai si ikatakenndu, tapi erkiteken kami jine enggo megi pengajarenna, janah ieteh kami maka tuhu-tuhu me Ia si engkelini doni enda." Seh i jenda. Shalom, selamat berngi man banta kerina, mejuah-juah. Turang senina i bas kekelengen Tuhan, tema perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda nina, e me kap tek ras erberita. Kuulihi ya, tek ras erberita. Janah secara khusus si tuhuna, tema terbagesen ngerana man banta sehubungen ras Minggu Sending i tengah-tengah GBKP. Sitik kal ateku nurikenca sebagai pandangan-pandangan ke belakang kuga nai kalak Karo enda. Nai kalak Karo enda sedauh si pernah kuidah ras sedauh si pernah kugejapken. Ope nai Berita Si Meriah enda lit, janah asum kalak Karo tek denga ntah pe memeluk agama pemena, tapi agama perbegu denga. Maka kebiasaan-kebiasaan i tengah-tengah kalak Karo e si tuhuna dekam seh kal memang berbahayana. Kai kin e termasuk berbahayana? Payo kal bagi kuan-kuan si dekah nina, ancem e, e bas kalak Karo enda asalna nikuakap. Cian, seh kin cianna atena nin kalak si deban maju. Ncekura pe ia nomor satu. E maka payo, ancem cian cekura e dekam, nai nari. Si tuhuna teridah kal, seh gegehna i tengah-tengah kalak Karo. E maka dekam, usur kang ia rubat jauh si arah jabu si e la siperkuanen, jabu si arah jabu si e la siperkuanen. Seh maka dia badanndu. No, dikune lit si mesui i bas ntah sakit i bas sada-sada jabu, misungkunkenna ku guru. Sendungken nina ntah uga si debanna bage ertamar ia ku je, mis reh nina guru ndai. E lit kap e si tuhuna kalak labo ndauh e, si ndeh ras kam erbahanca bage nina. E maka dungna, jabu si enda ras jabu si ndai, perban ndai kin pe si tuhuna rubati ia, mis je, makin tidak percaya. Dia kami kacau tuhu, kacau tuhu. Deba-deba kam guru belin e pe bagi ka. Gangguna sia, gangguna sia, gangguna sia. E maka mbiar kal kita. E nai. Jadi, bage si tuhuna gelapna cara berpikir. Bage si tuhuna bahayana lah ningku sekali. Praktek-praktek persadan i bas kalak Karo si nembah ku bas agama-agama pemena ntah pe roh-roh begu-begu si enggo mate. Jem si tuhuna keleng ate Dibata. Erdahin arah kalak Belanda. Lit sada organisasi Berita Si Meriah i negeri Belanda gelarna Sending. Ia me si tuhuna terpanggil guna nehken Berita Si Meriah ku tanah Karo. Maka dekam adi sinen sejarahna dekam. Berkorban kam me si tuhuna ia reh ku tanah Karo enda. Janah bagi si teh ras, puluh hawar me lebe nai ingan Berita Si Meriah enda berkembang. Singkat cerita, si em si tuhuna berkembang ku si deban si deban. Seh maka dungna terem kalak tek man Jesus, cara rukur, cara ngelakoken kerina perbahanen-perbahanen, bage pe praktek-praktek nggeluh, enggo mulai berubah, lanai bagi si tangtangna bagi katangku ndai. Jah ras je enggo mulai kam nggeluh kam diakonia e. Jah ras je enggo kam nggeluh kam persadan e. Pulung rumahta la tei, kari banci mbah nina enggo kai terung kalak rumahken si enda-enda pe. Ikut kari-kari minggu si Sagibin. Ria. Oh, minggu si rumah si kalak, rumahku la ke aku pe merincuh aku la kena terinan. Seh kal riahna, seh kal kepeken i je senangna mengatakan. Bage nca masuk Berita Si Meriah ndai, maka ndu banci kataken berubah kal, teridah kal bertolak belakang antara siang dan malam kehidupan kalak si nembah dengan kuasa-kuasa gelap ras kenca tek man Tuhan Jesus. Teridah kal, lebih kasangken si kepeken. Bas praktek kekelengen idah lebih nyata. Sakit sia, reh kerinana dekam notoken, reh kerinana perpulungen e dahndu. Kada e si mesui nak we baga-baga, nungkun sakit e bage mengataken. Toto kenapa ras-ras si? Lebih kasangken si kepeken kalak Kristen dingen idi e bagi si teras. Ia enggo nggeluh i bas terang Kristus. Terang Kristus enggo ialokenna, dosana enggo ialemi. Hakna, hakna, e me ka ndatken keterkelinen. Hakna Kerajaan Surga. Dage, bage me si tuhuna pe i bas berngi si sendah bahan perpulungen jabu-jabunta. Jesus jumpa ras kalak diberu Samaria. Bagi si teras ya. Diberu kalak Samaria si tuhuna status jabuna la jelas. Asum Yesus ras ajar-ajarna berkat i daerah Judea nari. Perbahan i daerah Judea, lit me si tuhuna kalak-kalak Parisi si mengganggu ketenangan persadan-persadan kalak si megiken pengajaren Jesus. Si ngatakenca, buen kalak iperidiken Jesus, kasangken Johanes nina. Si tuhuna ipakena jadi alat-alat ngadu-ngadukenca bage la mengadu segelah kalak enda rubati bage kira-kira. Tapi Jesus la nanggapi masalah si e, maka mulih me ia ras ajar-ajarna i Judea nari ku daerah Galilea. Ini bicara sini peta Palestina, sebelah selatan nari bage terus ku utara. Ku utara. Ibentasina daerah Samaria. Jadi si tikam, kalak Samaria biasana i bas mata kalak Jahudi, kalak najis. Kasarna ka, kai pe si enggo ipake kalak Samaria, pantang kal ipake kalak Jahudi. Em sangkin najisna akapna. Biasa ciger wari ajar-ajar ras Yesus erdalan, seh ia ku bas sada daerah Sihar, lit je sada sumur si gelari Sumur Jakup. Ajar-ajar ngelegi nakan, Yesus si sada tading i je reh me diberu ndai. Asum reh diberu ndai ngelegi lau, Yesus sendiri lebe menakenca. Ipindona lau inemen man diberu ndai. Mamang kal atena. Mamang kal atena. Sebab iteh diberu enda, biasana la kal enggo lit sekali pe pernah kalak Jahudi mindo kai-kai lah gia man kalak Samaria. Tapi dungna, erbahan bage nina diberu ndai, reh nina Yesus, "Adi tehndu kin ise si kin si mindo lau man bandu e, tentu ipindondu me man bana lau kegeluhen si erpura-pura," nina. "Adi lau enda muas denga kap ibahanna, tapi lau si inemndu i bas ia nari, erbahanca kam lanai muas-muas, erbura-bura i bas kam." Diberu ndai pe dungna, "Ih, adi bage turi-turina, bereken dage man bangku lau e ya." Kai nina Yesus? "Legi perbulangenndu." Kai nina diberu ndai? "La lit perbulangenku." Dungna kai nina Yesus? "Payo katandu e, sebab enggo lima kali kam erjabu, si genduari ras kam ah pe labo perbulangenndu." Hah? Kuga maka tehna kal e? Hah? Kuga maka tehna kal kerna aku? Kurahasia-rahasiaken kal pe man kalak e kerinana gelah la teh kalak e, tapi enda. Sekali enda kal kami denga jumpa jenda, enda denga kal nge ia kuidah, tapi engkai maka tehna kerna aku? Mamang kal atena, mamang kal atena, perban ikataken Jesus si tuhuna, kuga diberu enda ndai. Singkat cerita, si em si tuhuna ngatakenca diberu ndai dungna, "Nabi kepeken kam." Meriah pe si tuhuna, singkat cerita ukur diberu ndai mulih ku kutana, ikatakenna man anak kuta ndai. Kai kap nina man anak kuta ndai? "Aku enggo jumpa lage ras sekalak si kataken Mesias, banci jadi ah ndai nge ia, sebab enggo kerina kal ietehna kerna diringku," nina. Kepeken anak kuta ndai pe bage. Begina bahasa diberu ndai. Terpancing ia, termotivasi ia, reh idahina Yesus. Seh maka ipindokenna Jesus gelah ola mulih. Seh maka dua wari dekahna Jesus tading i bas kuta Sihar, kuta kalak Samaria ndai. Terem kalak tek, seh maka nina ndai i jenda. Ngerana me anak kuta ndai man diberu ndai, kai nina. Lit i jenda ndai ikatakenna i bas ayat 42. "Kami enggo tek genduari, labo erkiteken kai si katakenndu, tapi erkiteken kami jine enggo megi pengajarenna, janah ieteh kami maka tuhu-tuhu me ia si engkelini doni enda." Kalak ndai pe kerina enggo ersaksi si megi pengajaren Jesus ndai. Arah ia jumpa ras Jesus, enggo datna kesimpulen, Jesus em si tuhuna si engkelini doni enda. Luar biasa. Artina bahwa diberu kalak Samaria ndai, ia sekalak perdosa, tapi bas jumpa ras Jesus, Jesus tuhuna lit sada suasana si tuhu-tuhu lanai bo tehna bana kalak si hina, labo tehna nari bana kalak si, ya, la terpake, lanai bo tehna bana si tuhuna kalak si ikucilken ras si deban, ras si deban. Tapi turah sada semangat baru i bas ia guna erberita kerna Yesus e. Em sendah si tuhuna pe bagi kataken ndai temanta. Ndai nina tema man banta, tek ras erberita, tek ras erberita. Kepeken tema enda min harusna em jadi sada tanggung jawab kalak Kristen. Tanda kita enggo tek e, min teridah kita erberita man kalak si deban. E maka jem perlu kita kalak Kristen meteh kai si perlu siberitaken. Adi istilah genduari dekam ersaksi, dan sieteh ras keri tugas gereja. Lit koinonia, persadan, lit diakonia, pelayanan, lit marturia, ersaksi, erberita, erberita. La banci lang harus lebe sieteh, ras sigejapken min si mehulina, ya. Kam diberu ndai situhuna ndai ietehna. Bahkan asum ibuka Yesus aib diberu enda bagena. Payo katandu e maka perbulangen si ras kam genduari e pe labo perbulangen. Em si kelima, minter, i bas terbuka situhuna, kerina kedok-kedok si la mehuli bas diberu ndai, je menyadarken ia. Ih, nabi kepeken si enda. Si engkelini kepeken enda. Em iberitakenna. Em maka bage ndai. Min kita pe situhuna jadi kalak Kristen, sieteh ise kin Jesus e. Kuakap enggo sieteh ras, anak pe enggo sieteh ras, ateku sitik ngatakenca man banta. Gelah tuhu-tuhu kita pe i bas erti berita ningen e, jelas min pemberitaan si ilakoken kita kalak Kristen. Jesus e situhuna nai nari kenca manusia ndabuh ku bas dosa. Ia me situhuna si enggo ipadanken Dibata si banci ngangkut dosa doni enda. E maka nai sebagai contoh umpamana, katakenlah i bas Abraham, ya Abraham. Asum ia mpersembahken anakna Isak, anak si tonggal, enda kam sada gambar bage kam Dibata situhuna, nggit ia korbanken anakna. Asum ia mpersembahken Isak, kai jadi? Erkite-kiteken ketutusen Abraham i bas nehi persuruhen Dibata. Ternyata labo kepeken ate Dibata gelah Isak anakna e ibunuh, ipersembahken. Seh maka isambari Dibata asum itulihken Abraham ku pudina, idatna me i je sada bajar kambing sangkur tandukna, em akhirna ipersembahken. Ganci, ya, ganci anak ndai. Jadi, em salah sada situhuna gambaran. Jesus em ipersembahken jadi ganci man banta, gelah kita pulah i bas ukumen nari, gelah kita pulah i bas kematen, ukumen dosa nari. Jesus. Jadi, mulai bayang-bayangen i ja ndai. Bage pe situhuna, adi sinen ka umpamana i bas Bilangen pasal 21 ayat 9. Asum nai kalak Israel jungut-jungut. Ya, jungut-jungut. Maka kai nina, "Babandu atendu kami reh enda gelah mate kami kerina, padin kami mulih ku Mesir, juak lit lah pangan bage." Ih, seh kal situhuna melinna Musa ras Harun si nehi sura-sura Dibata maba bangsa enda ku taneh Kanaan, taneh perpadanen. Seh kal melinna. Seh maka perban bagenda, roh kap ndipe, tagu tida, tagu tida, gelah ndai seh teremna mate. Bahkan enggo suin ia bage, maka guna Musa ertoto, nina Dibata, "Bahan man bangku nipe i bas tembaga nari, e maka tamaken i datas galah." E maka kasa kai kalak si enggo tertagut nipe ndai pe, idinna nipe tembaga ndai, minter malem. Andai ka me situhuna gambaran Yesus ipeganjangken pagi i bas salib e. Kita enda me gambaren si enggo itagut nipe dosa e, si erbuahken kematen e. Jadi, banci kataken kita enggo seri ras nipe, bage dah kita dalam arti gambaran kita sudah dikuasai oleh dosa. Kita enggo lit i bas dunia kematian. Yesus pe iandingken bagi manusia si erdosa ndai, em situhuna bagi nipe tembaga ndai itamaken i datas galah, mate i kayu persilang, em situhuna si merateken kita. Bayang-bayang si kerina nai-nai mulih. Engkap maka kai si ikataken nubuatken Nabi Jesaya, kuakap murah ras kita. Maka Jesaya 53 umpamana, ayat 5, ayat 8. Melala kal jadi ituriken. Artina bahwa pengorbanan Tuhan Yesus e, sentabi, pengorbanan Tuhan Yesus e, enggo leben ikataken nai lebih 500 tahun si lewat. Em situhuna si ngasapken dosa manusia. Lukana e, em situhuna jadi penyelamat man banta. Darehna, bilur-bilurnya nina, en jadi tambar man banta, jadi mbabai kita ku bas keselamaten. Hebat kan? Engkai makana bage kal situhuna? Sebab memang bagenda, Dibata la kal atena sada pe manusia enda bene. Kam la kal ate Dibata bene, aku la kal ate Dibata bene. Tapi kerina min kita ndatken keleng ate Dibata, terkelin. E kap maka dahndu adi sinin i bas Esekiel nina. Contohna lebe, adi Esekiel 33 ayat 11, la kal atena sada pe manusia enda mate i bas dosa, maka tapi gelah nggeluh nina. E maka, adi lit kune kalak si ndabuh ku bas dosa, hukumen Dibata man kalak ndai, mate kam la banci lang nina. Ibegindu, ietehndu kalak ndai erbahan dosa, tapi la ipesehndu berita man kalak ndai gelah ia bertobat. Jadi Esekiel pasal 33 ayat 8 ras 9. Jadi ikatakenna, kematen kalak ndai situhuna, e iutangi man banta. Kematen kalak i bas dosa ndai, e iutangi man banta. Jadi je kap ndukur ya, banna latih kali. Aku deka megati latih kalau kuakap isi ya. Adi kupeseh kari, ntah merawa atena aku, ela kupeseh, ntah Dibata merawa man bangku. Ertimbang i bas si maka tendu latih. Enda hinta. E maka dahndu asa gegeh ukurta, sipesehlah. Bisa lit kalak jahat enggo mena kungadiken ban jahat e. Begiken kata Tuhan. Adi begikenna terpuji Dibata arah ia, arah kami terpuji Dibata. Adi la begikenna enggo me, tanggung jawabta enggo dung nina. Em sedapna jadi, tapi dekam berat kal nina, tapi uli, em dahinta. E kap maka perbahan situhuna awih-awih kerna Yesus e, Juru Selamat e, reh me. Tangtangna Yesus tampil, jumpa ia ras Johanes Peridiken, i bas Johanes 1 ayat 29. Minter kal situhuna idah Johanes, erkiteken ia ikuasai Kesah Si Badia si Johanes enda. Kai kap nina ngerana i je? Enda me Anak Biri-biri Dibata si ngangkut dosa doni enda. Jesus em situhuna sada-sadana Anak Biri-biri Dibata si ngangkut dosa doni enda. Sebab kai? Dosa merbahanca manusia e siran ras Dibata. Dosa merbahanca manusia e peltep hubungan ras Dibata. E maka cara kai pe sibahan gelah kita jumpa ras Dibata, omong kosong, tidak ada artinya. Sada kal ngenca, adi la Dibata la tuhu, Ia sendiri erbahan usaha, Ia sendiri ncidahken kekelengenNa arah kerehen AnakNa si Tonggal, arah keleng ateNa i bas Jesus Kristus. E kap maka ikatakenna i bas Johanes 3 ayat 16, "Sabap bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah kasa kai kalak si tek man baNa la bene, tapi nggeluh ras ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-keri." Em ikatakenna. Jadi, Jesus em situhuna sada-sadana. Makin em pernah ikataken Jesus dungna nandangi Thomas i bas Johanes 14 ayat 6. Kai nina? "Aku kap dalanna nandai Dibata ras kegeluhen. Ise pe la seh ku Bapa adi la kin arah Aku," nina Jesus langsung kal man Thomas ia, langsung kal man ajar-ajarna. Seh maka dungna, erkite-kiteken enggo idah ajar-ajar kerinana suasana. Jesus keke bas mate nari, gua kuasa Jesus asup ia nggeluh denga. Kenca pe ia nangkih ku surga, teridah denga lalap kuasa Jesus nandangi kalak si tek. Dungna makin isimbulken rasul-rasul i bas Perbahan Rasul 4 ayat 12, kai nina ngerana. Adi i bas Perbahan Rasul 4 ayat 12 nina, "Arah Jesus ngenca kita banci terkelin. Sabap i belang-belang doni enda la lit itetapken Dibata gelar si erbahanca kita terkelin," nina. Hanya Yesus ngenca. Jadi, em Yesus e. Aku enggo tek man Yesus e. Seri, bahkan lebih situhuna kasangken diberu kalak Samaria ndai. Enggo kepeken kita ibenarken, lebih-lebih erkiteken kita enggo ngakuken dosanta man Tuhan. I bas 1 Johanes 1 ayat 9. Adi siakuken dosanta man baNa, man Jesus, ialemina me kerina perbahanenta si la payo e nina. Jen kita ibersihken. Kam, aku me ibersihken. E kiniteken ya, e kiniteken. Jen kepeken tanggung jawabta, turang si enda. Tanggung jawabndu, tanggung jawabku, tanggung jawab kerina kalak Kristen. Beritaken dage Berita Si Meriah enda. Ndai enggo kukataken, berita si iberitaken kita e min em kesaksinta, em penggejapenta, em pengertinta kerna Kristus. Kerina jelma butuh kepeken gelah ia banci terkelin. Kitab genduari, yakinlah kam. Kam ipake Tuhan, aku ipake Tuhan. E maka ula mbiar, alu cataten. Megegeh ertoto, undang kuasa Tuhan i bas Kesah Si Badia. Mari siberitaken Berita Si Meriah. Yakinlah, enggo kita nggeluh i bas Berita Si Meriah e, jenari siberitaken man kalak si deban, itulah kesaksian yang berkuasa. Engkai, saat kita sendiri pe enggo sigejapken. Saat nina kune la bage, katakenlah, beritaken Berita Si Meriah man kalak si deban, kam sendiri pe la tek, banci berbahaya pe. Tapi ban kita enggo tek ras sigejapken i bas kegeluhenta, nanamna, em siberitaken man kalak si deban. Adi kuakap, adi kuakap, kita sendiri pe la tersalahken, sebab nindu aku dah kam perbahan enggo tek man Jesus e, teman. Rikutken kai si lit i bas Pustaka Si Badia ras kinitekenku, nina, aku enggo dalan i bas dalan kebenaran, aku enggo itebusi dosangku. Ma bage sedapna. Jadi, dalam la tersanggah kalak bahasanta e ban pengejapenta si turiken. Bagianlah kita. E maka diberu ndai pe situhuna bage. Ia lebe si pertama kal alatna guna meritaken Berita Si Meriah man anak kutana. Ia lebe alat si pertama kal. Seh maka dungna, kalak si megi-megi ndai secara langsung nggeluh ku Tuhan Yesus. Dungna kai? Ia sendiri dungna ngatakenca, "Kami tek man baNa, la erkiteken si iberitakenNdu e," nina. "Tapi kami sendiri kin enggo megi pengajarenNa," nina, "maka tuhu-tuhu kal me Ia si ngkelini doni enda," nina kalak si nterem ndai. Enggo idalankenna Jesus e, menang ia, bebas ia, terkelin ia. Em kita. Maka kuulihi, kita si enggo tek nandangi Jesus. Percayalah kam, kita me situhuna kalak si enggo ibenarken. Kita me situhuna kalak si enggo isikapken inganta i bas Kinirajan Surga, sebab Jesus sendiri si ngerana man banta, "Kusikapken ingan man bandu, gelah i ja Aku, i je kam pe." Enggo Jesus sendiri, e maka ula mbiar. Maka ndai kukataken, dalam segala hal, baik cara-cara kegeluhenta, pengerananta, jabunta, pendahinta, kerina min jadi kesaksian man kalak si deban bahwa kam anak-anak Tuhan. Amin. Toto kita. O Tuhan, enggo ibegi kami kataNdu. Suanken ras pasu-pasu man kami, gelah kami pe banci erberita, o Tuhan, arah kiniteken kami. Sebab nindu labo enda dahin pandita, labo enda hanya dahin pertua diaken, tapi dahin kerina kalak si tek. E maka pasu-pasundu anakndu, pasu-pasundu kami kerina, gelah kiniteken si lit i bas kami e pe banci ibagiken kami man kalak si deban, seh maka kalak si deban pe jadina tek nandangi Tuhan. Bujur Bapa, pake kami i bas kegeluhen kami, gelah mbar Berita Si Meriah. Reh kami ertoto bandu Bapa i bas Tuhan kami Jesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Turang senina i bas kekelengen Tuhan, bagi semalna seh me kita ku bas diskusi. Sope kita bengket ku bas diskusi si nincu lebe, si evaluasi lebe, kerna perpulungen jabu-jabunta si lewat. Nina, lit enggo silakoken kunjungen ntah dukungenta nandangi unit diakonia gerejanta? Enggo me lit i bas minggu enda ndai sidahi kunjungen diakonia ku Pak Gelora Kasih, Alpha Omega, PPOS, si terkena HIV AIDS, napsa, tapi paling tidak perlu kuakap. Cobalah siprogramken gelah jadi sada catatan bas agenda gelah ja pagi waktu si tepat. Mungkin erkite-kiteken suasana enggo lebih aman, lebih normal, masalah COVID-19 enda, je silaksanaken. Enggo jelas? Oke, bujur. Penungkunen lit dua. Si pertama nina, lit dua palas si erbahan nterem anak kuta tek man Jesus Kristus. Turiken. Lit dua nina. Kai nde akapndu iidahndu i jenda ndai? Ya. Nterem kalak enda tek. Kai? Ya, mungkin banci kujawab. Si pertama kal, e me kap arah ibegina bas kalak si deban nari. Ya. Ndai, diberu kalak Samaria, si memang status jabuna la jelas. Mungkin ia me kalak si hina, mungkin ia kalak si dikucilkan i bas kuta ndai, mungkin nterem anak kuta ndai rate nembeh man bana erkiteken lagu langkahna, perbulangen kalak si deban ia sue-sue bas rumahna. Tapi dungna ia erberita. Si peduaken, kalak e sendiri langsung reh jumpaina Jesus. Ui, e maka dahndu kepeken kita enda bage. Lit kok pesan positif si mantap kali i jenda dahndu. Min kita la ola min hanya sebatas megi-megi bagenda saja, jadi begitu. Sioge kata Dibata. Ndai da kam lit piga-piga ayat ndai kukataken, kam. Adi dorot, kai si ayat si kukataken ndai, cuba catat e. Ikataken pandita kak ndai Perbahan Rasul 4 ayat 12. Kai isina, anakku? Ntah, indu koge lah. Johanes 14 ayat 6 nina kak ndai pandita. Kai ndai isina ya? E maka, ulih-ulihi ngogesa, seh ertindu kari. Seh ertindu kari. Labo hanya sebatas bagi ngoge-ngoge komik atau ngoge koran, tapi artiken ia. Contohna. E maka penungkunen si peduaken. Turiken, i bas kai kita banci muat bagin i bas nehken Berita Si Meriah? Coba. Turiken i bas kai kita banci muat bagin i bas nehken Berita Si Meriah? Coba, i bas kai? Kuakap enggo siangka. Bas kai pe banci sisehken Berita Si Meriah? Arah pengerananta, arah perbahanenta. Mungkin kita nampati kalak si deban, bandu mehuli man kalak si deban. Si kerinana si tuhuna, em alatta ibereken Dibata i bas kita nehken Berita Si Meriah. E maka kuulihi, ula kal sempat arah pengeranandu tondel kiniteken kalak reh ku Tuhan. E ula kal. Ula erkiteken lagu langkahndu icekuraki kalak Jesus, Anak Dibata e. Ntah kegeluhenndu icurnaken kalak Berita Si Meriah. E ula kal, pantang kal bagi. E maka kuulihi, i bas kerina hal si tuhuna kita banci beritaken Berita Si Meriah. E maka, em jemak. Sebab radu ras kita meteh ia. Sering enda ras nggeluh enda. Adina umpamana, ya, bicara-bicara dekam ibahan istilah supporter, ya, supporter. Simpatisan. Ecekna bola kaki. Adi kam umpamana hobi nonton bola kaki, jage lit istilahna sor akapndu, katakenlah pemain PSDS, Deli Serdang. Jumpa umpamana ia ras pemain, katakenlah, Rio umpamana. Kam sebagai supporter e, kuga kal pe la banci lang i bas kai pe PSDS, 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 bage kira-kira. Banci ko kam. Iana me, enda pe. Perbahan kita enggo tek man Jesus, bahasanta pikirenta kerina situhuna Yesus. En kita inget. Pasti la banci lang, lit ka i je, labo kita menuntut menyangkut masalah upah lang. Tapi lit ka situhuna i je ngatakenca bahwa hubungen-hubungen khususta nandangi Yesus e sendiri. Ban e lalap i bas babahta, e lalap i bas pusuhta ras pikirenta. Inget, Tuhan masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. O Bapa si Badia, enggo idiskusiken kami KataNdu si badia i bas berngi enda. Pasu-pasu Tuhan gelah kami pe lit usaha kami, uga gelah reh jelasna man kami kerna kebenaren kata e, ras reh tangkasna dingen tergejapna man kami kerna kekelengenNdu e. Alu bage banci kami erberita man kalak si deban, Tuhan. E maka pasu-pasu ras dahilah Kam alu kuasa Kesah Si Badia. Gelah teridah tuhu-tuhu, Bapa, kami me ipakeNdu jadi babahNdu, alatNdu nehken Berita Si Meriah. Jagai ras pasu-pasu kami mejuah-juah, nggeluh i bas kiniteken, ras ngasup mempraktekken kai si mehuli si ngena ateNdu. Padahal i bas kami nari, o Tuhan, kebiaren-kebiaren si sangana terjadi genduari, lindungi kami, Tuhan. Bungkus kami alu kuasa darahNdu, gelah talu kerina kuasa-kuasa si atena meneken kami. Jenari Kam ka erbahanca gelah gerejaNdu tetap ngasup ersaksi i tengah-tengah GBKP enda khususna, mbar Berita Si Meriah man kalak Karo. Ku ja pe pelayanan si lakuken i tengah-tengah GBKP, teridah min je terangNdu ersinar sela Bapa gelah e jadi sada hal si mbaru, perturah biak-biak nggeluh si mbaru, sabap tek kami, kalak si nggeluh i bas kebenaren kataNdu nge maka banci maba dame, pereh dame, nggeluh i bas kebenaren. Jenari Bapa si Badia, ertoto pe kami man baNdu, gelah Kam ka si masu-masu kerina anggota keluarga kami, si ndauh si ndeher, erkiteken penggejapenna kerna keleng ateNdu, banci ka jadi saksiNdu i ja pe ia. Jagai kal ia, Tuhan, Kesah Si Badia erbahanca metunggung kami tetap i bas nggeluhken geluh kami si ntudu bagi ngena ateNdu. Bapa si Badia, jabu enda khususna, Kam tetap si masu-masusa. Tambah-tambahi Kam pengertin, tambah-tambahi Kam kiniteken, tambah-tambahi Kam pe rejeki, gelah makin sempurna kami nggeluh, Bapa. Dah ungkap situasi kami, cukupken kai si butuhken kami gelah alu bage teridah terangNdu e mbar ku tengah-tengah doni enda. Jenari ijaga kawaliNdu kami tetap gelah erdalan i bas terang kataNdu. Ampunken dosa kami, aloken pertoton kami, sebab reh kami man baNdu i bas sada gelar si erkuasa, Jesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami manusia. Amin.